сагӀа йода чӀоагӀа. ДӀайодаш йола ха, да, хьалха оалар боккхагӀчар, тӀехьарча заман чухь нах шоашта шоай Ӏоажал ехаш хургба. Мишта ехаргья цар из аьлча, Ӏоажал ехаш мича хул саг, Ӏоажала удаш ма вий, валарах кӀалхардовла гӀерташ ма дий вай дерригаш а. Ӏоажал ехаш хургва сагӀа мархий бутт хьатӀабаларе, сагӀах мархаш хьатӀадалар. Масала, Ӏуйрийна хьалгӀаттача сагӀа садов далар, бийса хьатӀаеча сагӀа Ӏуйре хила ялар, сагӀах из дӀа ха дӀаягӀа ялар яхар ма дий из. ТӀаккха вай дӀайодаш йола ха дӀа мича йода из, вай дунен чу йоаккха йола ха эшаеш мара. ТӀаккха вай Ӏоажал ехар из да из. Цамогаш вар сагӀах тоавала валар со. Балха вагӀар сагӀа зарплата хьадала далар са, пенсе вагӀар сагӀа пенсе хьада ха хьатӀаяь ялар са. ТӀаккха из вай ха хьаехаш хилча, Ӏоажал я вай ехар, хӀана аьлча ха, цу хана вай дӀатӀа ма долла ха, вай Ӏоажала гарга долхаш да вай. Иштта маӀан доаккхар цар цунна, Ӏоажал ехаргья яхар, иштта да из аьнна. ТӀаккха ха ягӀар тахан геттара сагӀа деннад. Дисар 20 ди да вайна, бутт 30 ди хуле, е 29 ди да вайна, 29 ди хуле. Дала низ лолба вайна дӀачакхдовла. ТӀаккха вай хӀанз сабар деш йоаккхаш йола ха чухь вай жай дешаш дар, вай кхо жай аьнна, вай ДегӀастен чу цӀи йоаккхаш, зӀамагӀа дола кхо жай дар, ер берригача бусалба наха хьужаре багӀача, зӀамига болча хана Къуръан дийша чакхдаьлча, цул тӀехьа царна хьехаш долаш хинна жайнаш да ераш, тӀаккха оаха дувцар вайшта фуд ховргдолаш, вайшта хозаргдолаш, хьалха вай берашта фу хьехаш хиннад. Вай Сибре дагӀалахь а хинна замаш я уж хьужаренашка. Вай цӀадаьхкача а, Ӏаьдало низ беш кӀезига дохадаь мара, вай цӀадаьхкача хьехаш дар ер, со зӀамига волаш, со сай наьна-да волча дешаш волча хана Къуръан сона чакхдаьккхача, сона хьийхар кхо жай. Иштта ший порядок яр цу хана хьехаш. Селхан вай сайцача дӀадешаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. يا ابن آدم، من أحب الدنيا فقد أحب الحياة. Ва Адам воӀ, йоах АллахӀа ший къудси хьадиса чу. Къематденал дукхагӀа ер дуне дезаш хинна вола саг, къематденал дукхагӀа ер дуне дезаш хинна волаш вола саг, укх дунен чухь дийна хилар дукха дезаш хул хьона цунна. ХӀана аьлча ше валча дунегӀара варгволандаь. ومن أحب الحياة فقد أحب المال. ХӀаьта укх дунен чухь дийна хилар, укх дунен чухь ший ха яьха хилар, укх дунен чухь ше дукха висар дезаш вола саг вий, ший дунен чам, дунен безам, дунен пайда эцаргболаш бизза, فقد أحب المال, рузкъа дукха дезаш хул хьона цунна, йоах Дала. Рузкъа дукха дезаш хул хьона цунна, хӀана аьлча дунен чухь рузкъа деце, дунен марзо, дунен чам букъ мича лу сага, къеча сага, хала воалача сага, даар доацаш, тӀадувха доацаш, чувагӀа латта моттиг йоацаш воалачо фу дуне дуъ цо? Цо дунен чухь ха яккхар дукха дезаш волча сага рузкъа дукха дезаш хул хьона. ومن أحب المال فلا يذكر الموت. ХӀаьта из рузкъа дукха дезаш вола саг, къематдийнахьа шийна маьл боаккха бола хӀама кӀал а дуташ, къематди Ӏалашдер, къематденна пайда бер ӀотӀадуташ, из дунен рузкъа Ӏалашдеш вар вий из, дукха шийна дезар бахьан долаш, цунца мара бала боацаш, дуненгахь шийна из хилча, кхы дӀахо къематди дагадохаш воацаш вола, иштта цу дуненца из марзо кхийтта воалаш вар вий, فلا يذكر الموت, валар бала болаш хилац хьона из, валар дагадоалаш хилац хьона из, валара кийчам беш хилац хьона из, йоах АллахӀа. Вай да цо дувцар. ومن لا يذكر الموت فقد أخر التوبة والطاعة بأعمال الدنيا. ХӀаьта из валарца бала боацаш, валар дагадохаш воацаш, валара кийчам беш воаца саг, цо тоба дац хьона. Из тоба дер дӀатӀехьа доагӀа хьона цо шийга аьлча, шийна хезача тоба де дезар аьнна. АхӀа, хӀанз со кийча вац, хӀанз со мукъа вац, кхувргда са, яхаш. Из тоба дӀатӀехьа доагӀа цо, Далла Ӏибадат дер дӀатӀехьа доагӀа цо. ХӀанз ер динагахьа ер де волалургва со, ер динагахьа из де волалургва со, дӀадар дича ламаз дӀадоладергда аз, ер Ӏалашхилча рузбане ухаргва со, ер дича, е хьарам рузкъа, е кӀезига е боахамаш, хӀамаш тоадаь ваьлча, е хьарам базар ютаргья аз, е кредиташ дутаргда аз, е хьарам долаш дола наьха хьакъ даар дутаргда аз, е хӀама со Ӏалашдаь ваьлча яхаш, Далла мутӀахьа хилар дут хьона цо. ХӀана аьлча шийна къематди дага ца доаландаь йоах. Дунен гӀулакхаш хьалхадоахаш. وخرج من الدنيا بلا توبة ولا طاعة. Юххера цунна фу хул хой хьона, йоах АллахӀа. Шийна дага доацаш, ший Ӏоажал тӀа а яй, валаро дӀавуг хьона из укх дунен чура, даь тоба доацаш, е Далла даь Ӏибадат доацаш. Из хул хьона цунна, йоах Дала, юххера цунна хулаш дар из да хьона. حرم عليه الجنة, дӀавахача цига цунна кхоачаш дар фуд аьлча, жожагӀате шийна мог яь волаш, ялсмале шийна хьарам яь волаш, цига дӀа а вода хьона из, йоах. Цудухьа къематдийнал дукха дуне дезаш ма хилалаш, къематден кийчам ӀотӀабите, дунен кийчам беш, дуне Ӏалашдеш ма хилалаш. Къематди Ӏалашде кхувргдар са яхаш, дуне аз Ӏалашдича, цу хӀаман тӀехьа ма латталаш, йоах Дала. Дуне ший боарам болаш хила деза, къематди хьалха хила деза, йоах Дала. يا ابن آدم، من أبغض الدنيا فقد أبغض الحياة. Ва Адам воӀ, е дуне къематдийнал хьалха доахаш воаца саг, дуне дезар къематдийнал эшадаь волаш вола саг, къематди дукхагӀа дезаш вола саг, е дуне ца дезаш вола саг, къематдийнал дукхагӀа ца дезаш вола саг. Даим укх дунен чу висар дезаш хилац хьона цунна. ХӀана аьлча, дӀа шийна баь кийчам, дӀа шийга хьежаш ловш дола доккхий ниӀматаш, ялсмалера сакъердамаш, салоӀамаш, Дала шийна цига кийчбаь бола лерхӀам, Дала шийна йиггалж йола сийле, цунга цига кхача гӀерташ, дунен вахар дукха дезаш хилац хьона из, цу къематден вахарал дукхагӀа дезаш хилац хьона цунна. ومن أبغض الحياة وقد أبغض المال. Дунен чу дукха вахар, дунен чу дийна хилар, из ца дезаш волча сага моллагӀча наькъаца доаккхаш дола рузкъа цунна дезаш хилац хьона. Хьанал-хьарам къоаста ца деш, наьха хьакъ ший дар къоаста ца деш доаккхаш дола рузкъа дезаш хилац хьона цунна, хьаналчунца кхоачам беш хул хьона цо. Даьла раьза волаш долчунца кхоачам беш хул хьона цо. ومن أبغض المال فقد ذكر الموت وعذاب القبر وسؤال منكر ونكير. ХӀаьта дунен рузкъа, дунен паргӀатонаш, дунен йоккхий фусамаш, цу къематдийнахьа шийна хургйолча фусамал кӀезигагӀа езаш вар вий, из валар дагадоагӀаш хул хьона. Валара кийчам беш хул хьона. Каша Ӏазап дагадоаллаш хул хьона цунна, цох кхераш хул хьона из. Каша чу Мункар-Накир яхача малейкаша шийга эцаргбола барт хоаттам дагабоаллаш хул хьона цунна. والحساب, къематдийнахьа шийна Дала дергдола хьисап дагадоаллаш хул хьона цунна. Цудухьа хьанал-хьарам къоастадеш, наьха хьакъ ший хьакъ къоастадеш, иштта шийна дунен чу напагӀа доаккхаш, Даьла раьза волча наькъаца шийна дунен пайда эцаш, иштта дӀавода хьона из къематдийнахьа шийна моттиг кийчъеш волаш, къематди шийна Ӏалашдеш волаш. ومن ذكر هذه الأشياء فقد تاب وعمل عملا صالحا فقد نجا من النار وأهوال يوم القيامة. ХӀаьта хӀанз укхаза Ӏодагара мел даь долаш дола хӀама, валар дагадоаллаш, каша Ӏазапа кхераш, Мункар-Накира барт хоаттама кхераш, Дала дергдолча хьисаба кхераш волаш вола саг вий, из даим тоба даь хул хьона, даим тоба даь хул хьона, даим Даьла раьза волаш йола Ӏамал еш хул хьона. ХӀана аьлча, дӀа къематди шийна дагадоалландаь, цига даим ше хургволаш долаш йола моттиг, из кийчъеш ше воландаь, е дуне шийгара дӀадоаккхаргдолга шийна ховндаь. فقد نجا من النار, жожагӀатах из кӀалхарвоал хьона. وأهوال يوم القيامة, къематдийнан халонех из саг кӀалхарвоал хьона, йоах Дала. Иштта хилалахь, йоах вайга Дала. يا ابن آدم، من ذكرني بالطاعة ذكرته بالرحمة. Ва Адам воӀ, сона мутӀахьа хиларца, аз яхар хьадеш волаш, со хьоахаваь вола саг, аз даим сай къахетамца хьоахавергва, даим цунна аз къахетам тӀалоаттабергба хьона. ومن ذكرني بالمعصية ذكرته باللعنة. ХӀаьта даим аз ма де яхаш дола, аз хьарам даь хӀама хьадеш волаш, сох кхераш воацаш, эхь хеташ воацаш, ший безам бар леладеш волаш вола саг вий, Из аз сай къахетам цогӀара дӀатедарца, иштта хьоахаву хьона, йоах Дала. ЦогӀара аз сай къахетам дӀатет хьона. Вокхунна санна бац хьона аз цун къахетам, йоах Дала. «والزم على طاعتي واترك معصيتي». Даим сона мутӀахьа хилара тӀехьа дӀалатталахь, са къахетам хьайна тӀера дӀахоадабоацаш. Аз хьайна хьарам даьча хӀамах Ӏаса хулар наькъах лоралуш хилалахь, са къахетам хьайна тӀера дӀабаббоацаш, йоах Дала. «يا ابن آدم أد الفرائض واجتنب المعاصي». Ва Адам воӀ, аз хьайна декхараш даь, паразаш даь, тӀадехка дола хӀамаш, вай шиннен юкъе яь йолаш йола чӀоагӀонаш лораеш хилалахь. Аз хьарам да, гарга ма гӀолахь, ма де аьнна долаш дола хӀамаш, царех лоралуш хилалахь, уж Ӏаттуташ хилалахь. «وارض بما أعطيتك وكن للموت مستعدا حتى تنال كرامتي في الآخرة». Дунен чу аз хьайна язъяьча кхела, аз хьайна денначох, хьай волча къамах, хьай волча динах, хьайна кхаьчача рузкъах, Ӏа дунех эцаш йоаккхаш йолча хана чухь, аз хьа лоӀамегӀ доацаш хьона деннача хӀамах раьза хилалахь, йоах Дала. Даим валара кийча хилалахь. ХӀана аьлча, ер дуне хьогара дӀадоаккхаргдолаш да хьона, укх дунен чу хьо даим вутаргволаш вац хьона. Мел хьо укх дунен чу ваха сутара хьо мара ца хилара, мел Ӏа къа мара ца хьийгара, ший ха хьатӀаэцаш дӀаваха везаш ва хьона. Иштта хьо хуле, къематдийнахьа аз лерхӀам бергба хьона, аз сий дергда хьа, аз ялсмале вохийтаргва хьо, йоах Дала. «يا ابن آدم من أذنب ضاحكا دخل النار باكيا». Ва Адам воӀ, дунен чу волча хана сох кхераш воацаш, сох эхь хеташ воацаш, вела-велаш, хьарам хӀамаш леладаь, къинош даь саг вий, къематдийнахьа велхаш волаш, жожагӀате гӀоргва хьона. «ومن أحسن باكيا دخل الجنة ضاحكا». Дунен чу ше волча хана сох кхерар бахьан долаш велха-велхаш, шийна хала доллашехьа, дика хила, нийса хила, Даьла раьза волча наькъа далахь, шийна хала доллашехьа, сох кхераш велха-велхаш, дика хиннар вий, «دخل الجنة ضاحكا», къематдийнахьа велаш волаш, дог гӀоздаьнна волаш, ялсмале чугӀоргва хьона. Иштта кӀалтӀадергда хьона цар хьал, йоах Дала. Дунен чу сакъердаш волаш, Даьлах ца кхераш, эхь ца хеташ, Далла Ӏаса хинна волаш вола саг, тоба деш воацаш, иштта дӀакхалхача, къематдийнахьа велхаш волаш, дунен чу велара когамат къематдийнахьа велхар долаш, бала болаш жожагӀате гӀоргва хьона из, дунен чу хало Ӏайшар, шийна хала доллашехьа, Даьла раьза ве гӀерташ, Даьлах кхераш, велхаш, нийсача наькъа дӀа а латташ, хьанал дар мара доаккхаш воацаш, нахацара юкъамоттиг лораеш волаш, иштта сабарца дӀачакхваьннар, къематдийнахьа велаш волаш, дог гӀоздаьнна ялсмале гӀоргва хьона, йоах Дала. Иштта хьехамаш, хоза хьехамаш да ераш. Хьалха вай массане иштта хьехаш хиннад ераш берашта. ЗӀамига волча хана ер Ӏочуделлача, зӀамига волча хана ер Ӏомадайтача дагахь, мел бусалба сага гӀо дергда оаха дика хила, сутара хила дикача хӀаман тӀехьа, ялсмале сатувса, Даьла раьза ве, мел дика кхача ба ер зӀамигача бусалба сага луш бола. «يا ابن آدم لا تأمن بشبابك، فكم من شاب قد سبق عليه الموت والشيخ باق بعد موته». Ва Адам воӀ, со къона ма вий, со зӀамига ма вий, сона гуна дуккха къабенна боккхий нах ма бий. Царел хьалха со лег хьаьта ма чу аьле, маьрша ма валалахь. Царел хьалха лег ма чу со аьле, маьрша ма валалахь. Массехк зӀамига саг ва, боккхача нахал, къабеннача нахал хьалха. Уж юхе бусаш дунен чу валаро дӀавига, массехк зӀамига саг ва. Хьо Ӏеха ма лелахь, хье маьрша ма валалахь, йоах Дала. «يا ابن آدم كم من امرئ جمع مال الدنيا فمات وتركها ميراثا لمن لا يحمد عليه». Ва Адам воӀ, массехк къонах ва, дунен рузкъа гулдаь, хьанал-хьарам къоастадеш вале а, деш веце а, гулдаь дуккха. Юххера ший Ӏоажал хьатеша, валаро дӀавига, дуне цунгара юха хьа а даьккха, дуне укхаза дуса-дусаш, валаро дӀавига. Ший гул мел даь долаш дола рузкъаш, белхаш, боахамаш, гӀалаш, ахчаш, машенаш, деррига хӀама. Шийна тӀехьа баркал аргдоаца, шийна тӀехьа ба ма безза хоастам бергбоаца, баркал аргдоацаш болча наха мираса, ирсан юхе дита, дукха ба хьона иштта дӀабаха, йоах Дала. والحساب عليه في الآخرة. ХӀаьта къематдийнахьа цу рузкъа дергдола хьисаб, из гулдаь, из Ӏалашдаь, из юхедита дӀавахачунна дергда хьона, йоах Дала. Хьисаб хьона дергда хьона, йоах. Дута-м царна дут Ӏа из: боахамаш, цӀенош, белхаш, бизнесаш, машенаш, хьанал-хьарам къоастадеш Ӏалашдаь дӀавода хьо. Хьона ба-м беза тӀехьа, хьона баркал аьнна, хьона Ӏа даьчун хам бергбоацаш, хьона тӀехьа кхайкабе ма беза, маьл кхайкабергбоацаш, хьона тӀехьа дуӀа де ма деза, дуӀа дергдоацачарна из юхедите, хьо дӀа ма водий хьо. Цу мел долча рузкъа хьисаб къематдийнахьа хьона дергда хьона, йоах. Жоп хьадала дезаргда хьона, йоах. Мичара даьккхар Ӏа из, мишта даьккхар Ӏа из, мича дӀадахийтар Ӏа из, аьнна, жоп хьогара дӀадехаргда хьона, йоах. Харц хуле, бала хьона хургба хьона, йоах. فلا تفرح بالدنيا فإنه يخدعك كما خدع من قبلك. Дуне хьайна караденадар аьнна, белхаш хьайна караденадар аьнна, белхан моттигашка хьо лакхаваьннавар аьнна, рузкъаш хьога дукха дар аьнна, Ӏеха ма лелахь. Хьай моттиг тоаеннай, хьайна Даьла раьза ва аьнна ма хеталахь цу белхашца. Укх дунеца хьо Ӏехаву хьона, хьол хьалха дӀабахараш Ӏехабара тара, йоах АллахӀа. وما خلقت خلقا أهون علي من الدنيا. Укх дунел дайгӀа долаш, сийзагӀа долаш дола халкъ Аз кхелла дац хьона. ДунегӀа яхар вай Ӏалашдеш дола хӀамаш да уж, вай гулдеш дола хӀамаш да уж, вай вӀаший довнаш деш, вай къувсаш дола хӀамаш да уж, вай шарӀе ухаш, ер сона хьадоагӀа, ер укхунна дӀадоагӀа яхаш, вай къувсаш дола хӀамаш да уж, вай вӀаший уж бахьан долаш, вай цӀий меттадеш дола хӀамаш да уж, Дала дувцаш дола дуне. Цул сийзагӀа, цул лохагӀа хӀама Аз кхелла дац хьона, йоах Дала. Шоана мел дукха деза из шоашта ма хой шоана. Сона цул дайгӀи, цул сийзагӀи хӀама дац шоана, йоах АллахӀа. فدعها فإنها فتنة لمن أحبها. Къематденал дукхагӀа ер дезаданнар вий, йоах, цунна ер фитнат да хьона, цунна бала ба хьона ер, цунна зулам да хьона ер, из Ӏехавергволаш дола. Диталахь из, йоах, къематденал дукхагӀа дезаш ма хилалахь, хьанал-хьарам къоастадеш хилалахь укх дунен чу хьо волча хана. وبلية على من جمعها. Ер гулдаьчунна боккха бала ба хьона ер къематдийнахьа. Боккха бала ба хьона ер къематдийнахьа, хьисаб цунгара эцаргдоландаь. ولو كانت الدنيا تزن عند الله جناح بعوضة ما سقى الكافر جرعة ماء. Нагахьа санна ер дуне оаш къувсаш дола, шо ер лахара сутара долаш дола, диъ бийса къоаста ца деш, магар ца магар къоаста ца деш, шоай дегӀамаш кӀалдуташ, шоашта хало Ӏовшаш, оаш Ӏалашдеш дола ер дуне зӀамигача мозий ткъаьман мах болаш даларе сона гарга, йоах АллахӀа. ЗӀамигача мозий ткъам фу мах болаш ба? Вай е моза теркал бац, эзар из бале, вайна царах цхьаккха хӀама хетац, вай уж цӀагӀара ара ца доахе, доа ца дой, вайна мозий дезаш мичад. Цу мозий ткъам хьаьта безаш мичаб вайна, цох фу пайда эц вай, цхьаккха пайда эцац вай цох. Е меха дохкаш дац уж, е эцаш дац уж, е дуаш дац уж, цхьаккха пайда хьабоалаш дац уж вайна. Цу зӀамигача мозий ткъам массал из сона гарга мах болаш даларе, йоах АллахӀа, е оаш иштта Ӏалашдеш, хьанал-хьарам къоаста ца деш, наьха хьакъ шоай хьакъ къоаста ца деш, даггара оаш чухьокхаш дола, оаш гулдеш долаш дола, шоаш цунна тӀехьа сутара долаш дола ер дуне, из зӀамига мозий ткъам массал мах баларе-м, аз укх дунен чу иман дилла воаца сага, кераста сага айса кхеллача хих хи къург байтаргбар, йоах Дала. Аз кхеллача хигара цхьа къург хий байтаргбар аз укх дунен чу волаш, со шийца иман дилла воацаш волча кераста сага. Ер деррига дуне зӀамигача мозий ткъаман мах болаш даларе, цхьа къург хий цунга байтаргболаш вацар ше, йоах АллахӀа. وقد خلقت كلها غما وهما. Ер деррига-м аз гӀайгӀанцеи саготацеи эадаь ма кхелладий, йоах. Ер гулдеш волчун гӀайгӀеи саготои, ер лохаш волчун гӀайгӀеи саготои, ер гулдаь, Ӏалашдаь, Ӏооттадаьчунга гӀайгӀеи саготои. ДӀадаргдий хьо ер, дӀадоаккхаргдий хьо ер, лочкъадергдий хьо ер, мах бовргбий хьо хьона, кхыдар хургдий хьо, важдар хургдий хьо, яхаш, дуне гулдаьчун, гулде гӀертачун а, из гулдаь ваьнначун а массарашта гӀайгӀацеи саготонцеи дувзаденна ма дий ер, йоах Дала. Иштта кхеллад шоана аз ер, йоах. يا ابن آدم، ولو خلقت الآخرة من حجر أو من مدر باقية. Ва Адам воӀ, нагахьа санна къематди аз кхерагӀеи топпарагӀеи деттача цӀеношца, фусамашца кийчдаь даларе, даим дусаргдолаш, даим дусаргдолаш. Из цӀа Ӏалашдаьчунгара кхы дӀадоаккхаргдоацаш, цӀа цига дӀачуваьнначунгара из кхы дӀайоаккхаргйоацаш ялсмале, иштта кхерагӀеи топпарагӀеи долча боахамашца аз кийчъяь яларе из ялсмале, йоах. Даим юсаргйолаш. «ولو خلقت الدنيا كلها من ذهب وفضة وياقوتة فانية». ХӀаьта ер дуне, шо хӀанз чу долаш дола дуне, вайга йоах из Дала. Дуне, дошогӀеи датогӀеи аз кхелла даларе, укх чу мел долаш дола хӀама дошо, датогӀа даь а долаш, мах болча жовхӀарашца тоадаь а долаш даларе, амма бакъда فانية, юха шугара дӀадоаккхаргдолаш. Юха шугара дӀадоаккхаргдолаш, иштта ер дуне хилча, топпарах кхерагӀа даь из, къематди из ялсмале а хилча, «حق لك أن ترغب في الباقية وتزهد في الفانية». Хьо хьаькъал долаш хилча, хьона тӀехьа ма дар, хьакъ ма дар хьона. Из дузаргдолаш долча къематденга, из юсаргйолаш йолча ялсмале сатесса хила, из лохаш хила, цигачара моттиг тоаеш хила хьакъ дар хьа, е хьайгара юха дӀадоаккхаргдолаш дола дунех юхакхета, кӀезига долчунца кхоачам бе хьакъ дар хьа. ХӀана аьлча, Ӏа ер мел Ӏалашдой, хьогара юха дӀадоаккхаргдолаш да хьона ер, хьогара дутаргдолаш дац ер. Ӏоажал хьатӀаийцача, деррига дӀадоаккхаргдолаш да вайгара. ХӀаьта из къематди деррига дутаргдолаш да вайга, вай Ӏалаш мел даьр, цхьа хӀама вайгара цигара дӀадоаккхаргдолаш дац. Мискъал зарратал миссел вай хьадаь дика хӀама цига вайна хургдолаш да, дунен чухьа мел дар, вай Ӏалаш мел даьр вайгара дӀадоаккхаргдолаш да. ТӀаккха АллахӀа йоах: хьайгара дӀадоаккхаргдолаш дола ер дуне, дошогӀа, датогӀеи жовхӀарагӀеи кийчдаь долаш дола, ер цхьан оагӀорахьа хьона оттача, цӀаккха хьога дӀадоаккхаргдоацаш хьона дутаргдолаш дола из къематди, из ялсмале, кхерагӀеи топпарагӀеи даь цӀенош, кхерагӀа даь цӀенош. ЦогӀа яь из а хилча, малагӀа яр харжа езар Ӏа? Ялсмале харжа езар Ӏа, йоах, хӀана аьлча из хьога цӀа хьо цига дӀачуваьлча, кхы хьогара дӀайоаккхаргйолаш йоацандаь. Ер дуне харжа бокъо яр хьа, хӀана аьлча хьогара юха дӀадоаккхаргдолаш дар ер. КӀезиг-дукха пайда эца бар Ӏа, цул тӀехьа хьога дӀадоаккхаргдар из, цхьаккха доацаш вусаргвар хьо цул тӀехьа, йоах Дала. Цудухьа харжа дезар Ӏа из къематди. ХӀаьта, йоах, цун маӀан, цох хьадоалаш дола маӀан. Нийсса юха мачча ма кхелладий, йоах, дуне саготои, гӀайгӀеи, кхерагӀеи, топпарагӀеи хьадаь ма дий, ялсмале дошогӀеи, датогӀеи, жовхӀарагӀеи кийчъяь ма йий, йоах, иштта йолча ялсмалех са а ца тосаш, дуне мишта хорж Ӏа, йоах вайга Дала. يا ابن آدم، لو اجتمعتم من أولكم وآخركم وجنكم وإنسكم ورطبكم ويابسكم من العرش إلى الثرى على أن تخرجوا من الأرض حبة واحدة أو على ثمرة أو على ورق أو على نبات أو قطرة ماء من السماء ما تقدرون. Ва Адам воӀ, йоах АллахӀа. Шо дерригаш а, дерригаш а Ӏаламаш яхар да из, Раббул-Ӏаламин, Ӏаламан Даьла ма вий из, Ӏаламаш кхелла вола. Шо дерригаш а хьалха дӀа мел дахар, тӀехьа мел дар, жин мел дар, адам мел дар, тӀаьда мел дар, дакъа мел дар. Шо деррига халкъ яхар да из, аз мел кхелладар. من العرش, Ӏаршангара Ӏодоладенна, إلى الثرى, ворхӀ лаьтта кӀалха кхаччалца. Дерригаш шо вӀашагӀкхийтача, шун барт кхийтача, цхьа барт болаш, шо вӀаший гулденна, цхьа кӀин буртиг лаьтта дӀа а белла, из хьатӀабоалийтаргбар а вай, вай низаца аьнна, шо дерригаш гулделча. Е гаьна цхьа сом хьатӀабоалийтаргбар а вай, вай низаца аьнна, из болх бе аьнна, шо вӀашагӀкхийтача. Е гаьна гӀа тохийтаргдар а вай аьнна, е буц тӀайоалийтаргьяр а вай, е сигалера цхьа догӀа, цхьа тӀадам догӀа мукъагӀа Ӏобожийта хьожаргдар вай, вай низаца аьнна, шун массара барт кхийтача, дерригача Ӏаламан шун барт кхийтача, из болх бе аьнна, шун низ кхоачаргма бац, йоах АллахӀа. Шун низ кхоачаргма бац цу хӀаман тӀа. إلا أن نرحم عليكم, оаха шоана къахетам бе, шун болх чакх ца боаккхе. Оаха шоана къахетам бе, из оаш баь болаш бола барт, оаш дӀаболабаь болх оаха шоана чакх ца боалийте, шун шоай низ кхоачаргбац шоана, йоах АллахӀа. والحمد لله رب العالمين. Иштта хьехамаш хиннад, укх жайнашка хьадоагӀаш дараш иштта хоза хьехамаш да, Веза хинна волча Дала ераш хьаэца, ераш кхета товфикъ лолда вайна.